noswaith i chi gyd. A chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. A croeso arbennig i'r rhai sy'n ymweld â ni. Aroswch ar y diwedd i gael paned efo'n gilydd, amser i gael sgwrs a chymdeithas. Mae'r coeddiadau gobeithio wedi bod ar y sgrin, jyst nodi rai pethau arbennig. Mae Meirion wedi bod yn pregethu yng Nghwmbran a Loes wedi bod ar ymgyrch draw yn Rydaman, ac felly ni eisiau parhau i weddio am yr eglwysi hynny a'r gwaith sydd wedi digwydd fyna. A wedyn, mae yna daflenni yn y ffrynt fan hyn sy'n sôn am gwyl yr eglwys newydd. Mae hwnna'n dod lan nawr yn fuan, felly Sul nesaf yn y bore, mae yna oedfa arbennig ar gyfer yr wyl. Ni'n gobeithio bydd yna bobl yn dod i hynny, felly teimlwch yn rhydd i wahodd. Ond yna yn ystod o'r wythnos wedyn, mae yna ddigwyddiadau ymlaen a mae yna fodd i chi i arwyddo lan i gynorthwyo i'r digwyddiadau hynny. Di Sadwrn nesaf, mae yna daith weddi i'r merched yn cwrdd am 2 o'r gloch. Os chi angen mwy o fanylion, dylsech chi wedi cael ond, os chi angen mwy o fanylion, ewch i weld Amanda ar y diwedd. Ond na ni gyflwyno'n hunan nawr i'r arglwydd, na ni weddio dyn gilydd. O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti am ein bywyd ni fel eglwys. Dy fod ti wedi'n galw ni ato ti dy hun ac i fod yn bobl arbennig i ti. A dad, ni'n diolch i ti am ein prysurdeb ni a'n gweithgarwch ni fel eglwys. Ni'n diolch i ti am y pethau hynny sydd arno o wythnos i wythnos. Ni'n diolch i ti hefyd am yr pethau arbennig hynny sy'n digwydd o bryd i'w gilydd. Ac arglwydd ein gweddi ni yw y byddwn ni fel dy bobl di yn dod i dy nabod di yn well a dy garu di yn fwy. Ac arglwydd y bydda eraill yn cael cyfle i glywed amdano ti. Ac yr hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud drosto ni. Ac y bydda nhw yn cael rhannu yn y peth da yma rydyn ni wedi dod o hyd iddi. Arglwydd, ni'n cyflwyno'r oedfa yma nawr i ddofal di. Arglwydd, falle bod ni'n teimlo'n boeth yma heno. Falle bod ni'n teimlo'n flinedig yma. Falle bod yr wythnos o'n blaenau yn barod ar ein meddyliau ni. Ni'n gofyn arglwydd am dy gymorth di yn awr i ymdawelu ac i wrando ac i dy geisio di gyda'n gilydd. Dad, clyw ein gweddi ni am ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. I ni'n mynd i ganu efo'n gilydd rhif 198 yn y llyfr Emyr. Emyr ni'n aml yn cysylltu gyda y Nadolig, a ddim falle ni ganu pa mor tywydd fel hyn, ond newch chi weld mewn ychydig pam bod ni wedi dewis yr emyn yma i ddechrau. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawroca erioed. Darfu Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol ryw. Dyma gyfaill heiddau garu a'i glodfori'n fwy nag un. Prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Frodyr dewch llawen hewch, diolchwch iddo beth na fewch. Nawn ni sefyll i ganu.
oedd unrhyw o'r geiriau ganon ni fyna yn neidio mas i chi, mae'n drawiadol, mae'r garol yna, neu'r emyn yna, tair gwaith yn cyfeirio at Iesu fel cyfaill, neu fel ffrind. Ac dyna'n thema ni mewn ffordd ar gyfer yr oedfa heno. Meddwl am fod yn ffrindiau neu'n gyfeillion i'r arglwydd Iesu Grist. A felly fi eisiau ni droi heno at yr Efengyl yn ôl Ioan. A pennod 15. A beth sy'n dynnu yn yr adran yma yw yr cyfnod y noson cyn i'r arglwydd Iesu gael ei groeshoelio. Felly yn Ioan pennod 13, mae dyn ni hanes yr swper ola, golchi traed y disgyblion ac yn y blaen, ac yna yn y penodau sy'n dilyn, mae Iesu yn dysgu ei ddisgyblion, yn paratoi nhw ar gyfer rai o'r pethau oedd o'i blaenau nhw am yna rhyw cwestiynau ac atebion yn cael ei roi yn y penodau yma sy'n arwain lan wedyn ar pennod 17 lle mae y weddi fawr yma cyn bod Iesu mynd i'r groes. Ond heno, oedd e'n anodd, o'n i bron eisiau darllen y cwbl, ond am heno ni jyst yn mynd i ddarllen pennod 15 gyda'n gilydd. Dyma air Duw. Mae fi yw yr wir wynwydden. Am tad yw'r gwynllanwr. Mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Rydych chi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden, ac felly'n union, ni allwch chwythau, heb i chwi aros yno fi. Mae fi yw'r wynwydden, a chwi yw'r canghennau. Mae'r sawl sydd yn aros yno fi, a minnau ynddo yntau, yn dwyn llawer o ffrwyth. Oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth, ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu i'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os eris fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch, ac fe'i rhoddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy i chwi ddwyn llawer o ffrwyth, a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, rwy fynnau wedi eich caru chwi. Arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad, yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac rwyf yn aros yn ei gariad ef. Rwyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i'n llawenydd i fod ynoch, ac i'ch llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Rydych chwi yn gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn rwy fi'n ei orchymyn i chwi. Nid wyf mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth mae ei feistr yn ei wneud. Yr wyf wedi eich galw yn gyfeillion.
oherwydd yr oedd wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dywysodd i, ond y fi a'ch dywysodd chwi, a'ch penodi i fynd allan a dwy'n ffrwyth sy'n aros. Ac yna fe rydd y tad i chwi beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fy enwy. Dyma'r gorchymyn rwyf yn ei roi i chwi. Carwch eich gilydd. Os yw'r byd yn eich casau chwi, fe wyddwch ei fod wedi fy nghysau i o'ch blaen chwi. Pe baich yn perthyn i'r byd, byddai'r byd yn caru'r eiddo'i hun. Ond gan nad ydych yn perthyn i'r byd, oherwydd i mi eich dewis chwi allan o'r byd, mae'r byd yn eich casau chwi. Cofiwch y gair o ddywedais i wrthych, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr. Os erlydiasant fi, fe'ch erlydiant chwythe. Os cadwasant fy ngair i, fe gadwant yr eiddo chwythe. Fe wnaent hyn oll i chwi o achos fy enwi. Am nad ydynt yn adnabod yr hwn am hanfonodd i. Pe biaswn ni heb ddod a llifaru wrthynt, ni biasau ganddynt bechod, ond yn awr nid oes ganddynt esgus am ei pechod. Mae'r sawl sy'n fy nghysau i'n cysau fy nhad hefyd. Pe na biaswn wedi gwneud gweithredoedd yn ei plith na wnaeth neb arall, ni biasau ganddynt bechod, ond yn awr maent wedi gweld ac wedi cysau fy nhad a minnau. Ond rhaid oedd cyflawni'r gair sy'n ysgrifenedig yn ei cyfraith hwy, maent wedi fy nghysau heb achos. Pan ddaw yr eiriolwr a anfonaf fi atoch oddi wrth y tad, sef ysbryd y gwirionedd sy'n dod oddi wrth y tad, bydd ef yn tystiolaethu amdano fi. Ac rydych chwi hefyd yn tystiolaethu am eich bod gyda mi o'r dechrau. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o grym awl 2 nesa, a rhif 2. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael. Pethau'n elw fi nawr yn golled si, gwastraff yw i gyd, ers ennill Crist. Wnawn ni sefyll i ganu.
O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti am y geiriau rhyfeddol a hyfryd i ni wedi i darllen heno. Arglwydd, ni'n diolch i ti am yr penodau eraill yn yr adran yna. A lle ni'n gweld i'r ffordd nath yr arglwydd Iesu dreulio yr oriau ola cyn ei fradychu, cyn ei arestio, cyn ei achos llys, cyn ei boenydio a'i groeshoelio. Ni'n diolch i ti fod wedi dewis treulio'r amser yna gyda'i ddisgyblion yn ei gwasanaethu nhw ac yn ei dysgu nhw ac yn ei cysuro nhw ac yn ei caru nhw. Dad, ni'n diolch bod ni'n gweld yn y geiriau yma cepolwg o sut un wyt ti o Dduw, yn dad, mab ac ysbryd glân. Ni'n diolch o Dduw, dy fod ti yn drindod bendigaid. Ac i ni wedi clywed heno am yr berthynas hwnnw sy'n bodoli yno ti dy hun o Dduw. A tad yn caru'r mab, a'r mab yn dod i'r byd ac yr ysbryd yn cael ei roi ysbryd y gwirionedd mwyn ein harwain ni i fewn i'r gwirionedd a dod â ni i fod yng Nghrist a Christ yno ni a thrwy hynny i fod yn blant Duw. Ac arglwydd, ni'n diolch bod ni wedi cael heno rhyw gepolwg o galon yr arglwydd Iesu Grist. A'r ffordd mae yn galw ei ddisgyblion a felly heno ni'n galw ni yn ffrindiau, yn gyfeillion, yn rhai annwyl. Arglwydd, mae yna llawer o freintiau yn cael eu cynnig i ni fel Cristnogion. I ni wedi'n bendithio a phob bendith ysbrydol yn yr efolion leoedd trwy'r arglwydd Iesu Grist. I ni'n blant i ti yn etifeddion teyrnas nefoedd mae'r ysbryd yno ni ond dad, ni'n diolch heno am y fraint rhyfeddol sy'n gennym ni. Os y'n ni'n Gristion heno, bod ni'n gallu dweud bod fi'n ffrind i'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, diolch i ti. Ni'n gofyn heno i ni sydd yn credu y bydd yr gwirionedd yma yn un sydd yn ein rhyfeddu ni ac yn ein cysuro ni ac yn codi'n calonau ni. Ac arglwydd unrhyw sydd ddim eto yn credu. Ni'n gofyn bydden nhw'n gallu gadael yma heno yn gwybod bod nhw nawr yn ffrind i'r arglwydd Iesu. O arglwydd, i ni yn dod felly ac yn mostwng o flaen di. Dad, i ni ddim yn heiddi dim. Nid ni sydd wedi dy ddewis di, ti sydd wedi'n dewis ni. Hebddo ti ni methu gwneud dim. Arglwydd, i ni ddim yn gallu newid yn hunan, i ddim yn gallu dwy'n ffrwyth, i ni ddim yn gallu i fyddhau i ti. Ond arglwydd, ni'n diolch mae ti yw'r un sy'n gallu rhoi bywyd. Ti yw'r un sy'n gallu'n cysylltu ni trwy ffydd ar arglwydd Iesu Grist. Wynwydden. Ti yw'r un sy'n gallu dod a bywyd newydd i ni ac
yn gallu'n sancteiddio ni, a'n glanhau ni, a'n puro ni. Ti'n gallu'n gwneud ni'n fwy tebyg i'n ffrind ni, yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, gweithio felly yn ein plith ni heno, a sgweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi ni. Derbyn ein mawl a'n diolch. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr Emynau, rhif 536. 536. Iesu, cyfaill fy enaid i, gad i'n ffoi i ffynwes gref. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Fel soniais i, a fel ni wedi gweld, ein thema ni heno yw ffrindiau. A mae'n siŵr, taswn ni'n gofyn i chi, ydy yn beth da i fod â ffrindiau? Byddai'r mwyafrif o bobl yn cytuno. Mae'n bwnc sy'n codi'n gyson yn ein cymdeithas ni, yn dydy. Mae'n bob math o ganeuon. Un oedd yn dod syth i'r meddwl o Toy Story, yn dyfa, You've got a friend in me. Allwch chi feddwl am bob math o ganeuon eraill sy'n sôn am bod yn ffrind neu cael ffrind. Wrth gwrs y cyfryngau cymdeithasol, chi'n cael eich asesu gan faint o ffrindiau neu dilynwyr sydd gennych chi. Fi'n rhan o'r genedlaeth nath gael ein magu ar, y raglen hynod boblogaidd a un gair oedd y teitl Friends. Friends, na fe. Ac eto un o'r problemau mawr ein hoes ni yw unigedd. Loneliness. Diffyg perthynas, diffyg ffrindiau. Felly ar y naill llaw ni eisiau ffrindiau ac yn gweld bod ni angen ffrindiau, bod e'n dda ac yn bwysig i gael ffrindiau, ac ar yr un pryd yn ffeindio fe'n anodd. Nawr pam fod hynny'n wir? Wel, fi'n meddwl mae'r Beibl, fel sydd yn aml yn wir, yn rhoi'r ateb yn glir i ni, yn dydy. Mae'r angen am gyfeillgarwch yn un dwfn, yn angen sydd yn cael ei weld reit o ddechrau stori'r Beibl. Mae'n rhan o bwy ydyn ni a'r ffordd ni wedi cael ein creu. Chi'n cofio nôl yn hanes y creu, mae Duw yn creu'r greadigaeth a dro ar ôl tro, mae'n dda. Mae Duw yn dweud bod e'n dda, mae'n dda. Nes, nid da bod y dyn ar ei ben ei hun. Ac wrth gwrs, yr ateb cychwynnol i'r broblem yna oedd creu Efa, creu graig i Adda, mae'r egwyddor sylfaenol yna'n parhau fel pobl ni wedi cael ein creu ar gyfer cymuned. Ni wedi cael ein creu i fod mewn cymdeithas gydag eraill. Mae Duw ei hun yn drindod. Un Duw, ond 3 pherson. Ni wedi cael ein creu felly i gael perthynas gyda Duw, ond cael perthynas hefyd gydag eraill. Dyna pam i ni angen ffrindiau, ond y broblem wrth gwrs yw bod ni nawr bellach yn byw mewn byd syrthiedig. Mae pechod wedi dod i fewn, a fel gyda cymaint o bethau eraill yn ein byd ni, mae effaith pechod wedi dinistrio a tarfu ar ein cyfeillgarwch ni gydag eraill. Felly beth mae'r Beibl yn ei ddysgu i ni te, sy'n gallu bod yn helpu ni wrth i ni feddwl am bod yn ffrindiau? Mae llawer o lefydd gallwn ni droi. Gallwn ni droi i lyfr y diarhebion a chwilio am ddoethineb fyna. Enghraifft, mae diarhebion 27 yn dweud fod haearn yn hogi haearn, ac yn yr un ffordd mae ffrindiau yn gallu hogi ei gilydd. Neu gallwn ni droi at esiampl falle, esiampl Dafydd a Jonathan. Yn dweud bod nhw'n caru gilydd fel bod nhw yn un enaid. Ond ni'n meddwl bod fe llawer gwell troi at yr esiampl orau posib ac edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac edrych ar y geiriau yna ddarllenon ni. Fod na i ddarllen nhw eto lle mae'n ffocws ni. Ioan 15, adnod 12 ymlaen. Dyma fy ngorchymyn i. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Rydych chwi yn gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn rwy fi'n ei orchymyn i chwi.
Nid oedd mwyach yn eich galw yn weison oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth mae ei feistr yn ei wneud. Roedd wedi eich galw yn gyfeillion oherwydd roedd wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Be fi'n gobeithio na ni weld heno yma yw Iesu a'i gyfeillgarwch yw'r sylfaen ni angen yn ein bywyd ni, ond hefyd yr esiampl i ni angen ar gyfer ein bywyd ni. Yn yw, ni weld y gwahaniaeth mae'n gwneud i ni yn gyntaf i gael cyfaill a bod yn gyfaill i Iesu, ond gobeithio wedyn trwy hynny gweld sut gallwn ni nawr yng ngoleuni hynny fod yn ffrindiau gwell i'n gilydd. Felly 2 bwynt heno. A'r pwynt cyntaf yw hyn, ffrindiau i Iesu. Ffrindiau i Iesu. Dyna yw'r Cristion. Ffrind i Iesu. Des i ar draws joc wrth baratoi. Falle bod chi wedi clywed hyn. Mae rhai'n dweud mae'r wyrth fwyaf nath Iesu fyth ei gyflawni oedd fod e'n ddyn 30 oed gyda dwsin o ffrindiau agos. Yna rhywbeth wyrthiol yn hynny. Ond o ddifri, mae'n rhyfeddol yn dydy. Ac eto dyma, mae'r testyn yn dweud wrthyn ni yn dyfa, mae'r arglwydd Iesu Grist ar y nos fan hyn, mae yn y broses o gael ei fradychu, mae'r groes ar y gorwel yn prysur agosau, ond beth sydd ganddo fe i'w ddweud wrth ei ddisgyblion? Beth yw'r anogaeth sydd ganddo fe? Mae llawer o anogaethau gwahanol, ond un ohonyn nhw reit yma yn y canol yw mae'n galw nhw yn gyfeillion. Chi'n ffrindiau i fi. Mae hynny'n beth mawr, mae'n beth enfawr yn dydy. Chwan yr Hen Testament, dim ond ambell i un sy'n cael ei galw yn ffrindiau i Dduw. Mae'n teitl sy'n cael ei gadw a'i gyfyngu at just cwpl o unigolion, fel Abraham a Moses. Mae'n rhywbeth arbennig, rhywbeth unigryw yna yn eu perthynas nhw gyda Duw. Maen nhw'n cael ei galw'n ffrindiau i Dduw. Ond mae fel petai Iesu'n dweud fan hyn nawr, mae'r gwahoddiad yn agored ac yn ymestyn i unrhyw un sy'n credu. Os ych chi'n Gristion, chi yn gyfaill i'r arglwydd Iesu Grist. O'n i'n cael yn atgoffa o'r ffilm bydd rai o'n... Sori, fi'n meddwl am Nadolig heno. Y ffilm Elf. Mae rai o'n chi'n hoffi, mae rai o'n chi ddim yn hoffi, mae rai o'n chi ddim wedi gweld ewn. Sdim os am hynny. Elf, stori am Buddy the Elf, ac mae'n mynd i'r ddinas fawr i chwilio am ei deulu, ond mae'n un pwynt lle mae'n clywed fod Sean Corn yn dod i'r siop lleol, a mae'n gweiddi allan yn gyffro i gyd, I know him! Santa, I know him! A ni'n gallu gweud hynny heno am yr arglwydd Iesu Grist. Fi'n ffrind iddo fe. Fi'n ei nabod e. Nawr mae eisiau troedion ofalus fan hyn. Yn dechnegol, bod Iesu'n gweud chi'n gyfeillion i fi, Dyw'r testyn a dyw'r testament newydd ddim yn dweud mewn ffordd bod ein ffrind i ni. Mae eisiau ni fod yn ofalus bod ni ddim yn mynd yn rhy buddy-ish fan hyn. Yn yw cymryd y berthynas yma'n ysgafn. Na, yn yw, mae Crist dal i fod yn arglwydd. Mae dal i fod yn feistr. I ni dal yn ostyngedig iddo fe. Ni ddim even yn chummy. Ni'n best buddies. Na, mae eisiau parhau i ddangos rhyw anrydedd. A mawredd i'r arglwydd Iesu Grist. A chi'n modd, oedd hyd yn oed y disgyblion yma. Chi'n meddwl am Ioan, yr un sydd ffrind agos yn pwyso i ben ar fynwes Iesu ac yn disgrifio ei hun fel y disgybl roedd yr arglwydd yn ei garu, ac eto chi'n cofio'n llyfr datguddiad pan mae'n gweld Iesu,
yn ei ogoniant, mae'n taflu hunan lawr, ar lawr o'i flaen e. So mae eisiau bod yn ofalus, ond heno, gallwn ni wybod bod ni yn ffrind i Iesu. Nawr, be mae hynny'n golygu? Os nag ych chi eto yn Gristion, chi'n mwyn be yn union mae hwnna yn golygu? Wel, mae yna ddau beth, a mae nhw'n ddau beth ddigon syml mae Iesu yn disgrifio nhw i ni. Yn gyntaf i gyd, mae bod yn ffrind i Iesu yn golygu deall fod e'n caru ni. Deall ei gariad e. Mae'n dweud yn dydy adnod 15, nid wyf mwyach yn eich galw'n weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth mae ei feistr yn ei wneud. Rwyf wedi'ch galw'n gyfeillion oherwydd rwyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywais gan fy nhad. Mae meistr, meddai Iesu'n gallu just gorchymyn gwas beth i'n wneud a dylsech chi wrando. Ond efo'ch ffrindiau, chi'n esbonio mwy, chi'n egluro mwy, a be mae Iesu'n dweud yw fi wedi dod yma mwyn egluro rhywbeth i chi. A be fi eisiau esbonio, be fi eisiau chi ddeall, yw cymaint rwy wedi eich caru chi. Faint mae wedi'n caru ni? Wel, eto mae Iesu'n rhoi'r ateb i ni'n hollol glir, mae wedi'n caru ni cymaint nes fod e'n fodlon roi ei fywyd trosto ni. Adnod 13. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion, a roedd y chwi yn gyfeillion i mi. Dyma faint mae wedi'n caru ni heno. Dyma nath e gostio i'r arglwydd Iesu Grist i ni beidio mwyach bod yn elynion iddo fe, ond yn ffrindiau. Mae'r Beibl yn dweud yn dydy, mae yn naturiol ein sefyllfa ni ger bron Duw bod ni'n elynion iddo fe. Bod ni'n ei gysau e. I ni wedi mynd ein ffordd ein hun a wedi gwrthryfela yn ei erbyn, a'r hyn rydyn ni'n ei heiddi yw melltith Duw, cosb Duw, barn Duw. Mae Iesu wedi ein galw ni ato fe ei hun. A mae wedi dod i'r byd yma, mae'r union reswm yma i roi ei fywyd lawr mwyn ein prynu ni. Ydych chi wedi deall hynny? Ydych chi wedi deall ei gariad e? Eisiau chi ddychmygu heno? Rwy'n yn dweud wrth chi, na i fod yn ffrind i ti, ond ti'n gorfod talu subscription. Os sa'n gwybod pwy byddwch chi'n ystyried talu i fod yn ffrind ydyn nhw, ond dwi'n ddim yn lot o berthynas, ydy e? Ond nid yna mae Iesu'n dweud, efe? Dwi ddim yn gweud gewch chi fod yn ffrind i fi ond chi'n gorfod talu rhywbeth am y fraint. Na, mae Iesu'n dweud fi di'ch caru chi, a'r ffordd chi'n gwybod hynny yw bod fi di talu'r pris mwyn i chi fod yn ffrind i fi. Fi di roi fy mywyd, ar y pwynt yma mynd i roi, ond nawr mae'n dweud fi wedi roi fy mywyd. Mwyn eich prynu chi o'ch caethiwed ac mwyn i chi gael bod yn ffrindiau i fi. Ydych chi wedi deall hynny? Yr ail beth mae'n golygu fod yn ffrind i Iesu yw bod ni nawr yn ei fyddhau i'w orchmynion e. Mae eisiau ni ddeall hynny, gweld y drefn hynny. Mae e wedi'n caru ni, mae e wedi talu'r pris drosto ni, mae eisiau ni ddeall ei gariad e, ond os i ni'n ffrindiau iddo fe, byddwn ni'n ei fyddhau i'w orchmynion e. Mae'n dweud hynny yn glir yn dydy sawl gwaith, ond adnod 12, dyma fy ngorchymyn i. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Yn adnod 15 eto, nid wyf mwyach yn eich galw'n weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth mae ei feistr yn ei wneud. Rwyf wedi'ch galw yn gyfeillion, oherwydd rwyf wedi gwneud yn hysbys i chwi bob peth a glywes gan fy nhad. Nid chwi am dywysoddi, ond my fi a'ch dywysodd chwi a'ch penodi i fynd allan a dwy'n ffrwyth sy'n aros. Ac adnod 17 eto, dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chwi, carwch eich gilydd. Chi eisiau gwybod heno be mae'n golygu fod yn ffrind i Iesu, mae wedi'ch achub chi o'ch pechod i fywyd newydd ynddo fe.
bywyd newydd o ufuddod iddo fe. Bywyd newydd o garu eraill. A bod yn ffrindiau i eraill. Nawr, ni'n mynd i feddwl fwy am hynny mewn moment. Dyna'n pwynt mawr, yr ail pwynt mawr. Sydd i ni nawr yn ffrindiau i eraill. Ond cyn cyrraedd hynny, fi jyst eisiau nodi dau beth. Rai o'r goblygiadau bydd ni wedi clywed mor belled. Y peth cyntaf yw hyn. Os i ni heno yn ffrind i'r arglwydd Iesu Grist, os i ni wedi rhoi'n ffydd ni ynddo fe, os i ni wedi deall ei gariadau a nawr yn byw ei fwy ni, newch chi fyth fod ar ben eich chi. Falle bod chi'n teimlo heno yma, dim llawer o ffrindiau gen i. Falle bod chi wedi stryglo yn y gorffennol i ddatblygu perthnasau am ba bynnag reswm, neu falle bod rai o'r perthnasau chi wedi cael di torri lawr, a falle bod chi, os chi'n hollol onest, yn teimlo heno yn unig. Wel, mae'n bwysig cofio hyn. Beth bynnag a ddaw, beth bynnag arall sy'n digwydd, mae ffrind gennych chi. Chi'n ffrind i'r arglwydd Iesu Grist. Chi beth ar ben eich hun. Sdim byd yn gallu cymryd chi o'i law Hyd yn oed os oedd neb arall yn ein bywyd ni heno. Mae gennych chi bopeth sydd ei angen yn yr arglwydd Iesu Grist. A felly, yn dilyn o hynny, does dim angen i ni gyfaddawdu mwyn gwneud ffrindiau. Mae'r byd yn pwysleisio, chi'n gorfod bod yn boblogaidd, chi angen wneud ffrindiau ar bob cyfri, ond na. Mae gennym ni yr ffrind sydd ei angen arno ni, a mae angen i ni fod yn ffyddlon iddo fe ac i'w orchmynion Fi'n meddwl falle'n arbennig am roi'r plant a'r bobl ifanc. Chi'n poeni be mae'ch ffrindiau chi'n meddwl, chi eisiau ffitio i fewn yn yr ysgol. Mae'r temptasiwn yna, wel, os fi eisiau iddyn nhw hoffi fi, neu os fi eisiau iddyn nhw peidio bod yn gas i fi, neu beth bynnag, mae'n rhaid i fi fod fel nhw, ymddwyn fel nhw, bod yn debyg iddyn nhw. Na. Mae'r ffaith bod ni'n ffrind i'r arglwydd Iesu Grist yn rhyddhau ni o hynny. Y peth mwyaf pwysig yw be mae un meddwl ohono ni, nid be mae neb arall yn meddwl. Felly, na'r pwynt cyntaf, ni'n ffrindiau i Iesu. Pa fath o ffrindiau ddylsyn ni fod felly i eraill? Dyma'r ail bwynt. Ffrindiau fel Iesu. Chi'n gweld rhan o reswm yr arglwydd Iesu yn ein hachub ni, a rhan o'i gynllunau ar ein cyfer ni, yw nid yn unig i ddod â ni nôl i berthynas cywir gyda Duw, mae hynny'n sicr yn wir, ond i ddod â ni nôl i berthynas cywir gydag eraill. Ac yn wir, mae di roi nid just ffrindiau ni, ond teulu i ni, yr eglwys. A felly, pan ych chi'n cael eich hachub, mae angen ffydd bersonol, ond chi'n cael eich hachub i fod yn rhan nawr o gymdeithas. Felly, shwd i ni fod i garu ein gilydd? Shwd i ni fod yn ffrindiau i'n gilydd fel Cristnogion? Ac, wrth gwrs, i ni ddim jyst fod i cloi'r drws a cadw at ein hunain, ni hefyd gyda cymdogion. Mae gennym ni aelodau o'n teulu sydd ddim yn Gristnogion. Mae gennym ni cydweithwyr. Mae gennym ni ffrindiau yn yr ysgol. Shwd i ni fod i ymddwyn tuag atyn nhw? Wel, mewn ffordd, ni wedi clywed yr ateb yn barod, yn do? Mae Iesu wedi roi'r gorchymyn yma, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Ond be mae hynny'n golygu yn ymarferol? Sio mae hynny'n edrych yn ein bywydau ni? Wel, mae yna lot gallwn ni ddweud, wrth gwrs, ar shwd mae bod yn ffrind da. Ond be fi eisiau gwneud yw jyst myfyrio am foment ar y penodau yma. Fe di cyfeirio atyn nhw. A fi jyst eisiau tynnu yn fyr 5 peth, okay? Peidiwch panic o 5 pwynt arall. Right? Maen nhw'n bwyntiau rili byr a gobeithio'n rili ymarferol. Peth cyntaf,
amser. Amser. Mae Iesu fan hyn yn gwynebu'r groes. Mae'n gwybod beth sydd o'i flaen e. Mae'r foment fawr mae wedi bod yn paratoi ar ei gyfer. Mae'n agosau. Be mae'n gwneud gyda'r oriau olaf yma? Mae'n treulio nhw gyda'i ffrindiau. Maen nhw wedi cael pryd o fwyd gyda'i gilydd. Nawr, yn yr oriwch ystafell ac hyd yn oed wrth iddyn nhw adael ystafell a mynd draw at fynydd o'r olewydd, mae'n dal i siarad gyda nhw a cael amser gyda nhw. Mewn ffordd, yma uchafbwynt 3 mlynedd o bwyta, yfed, cysgu a gwneud popeth arall fwy neu lai yng nghwmni ei ddisgyblion. Ac wrth gwrs, pan chi'n edrych ar fywyd Iesu a chi'n edrych ar y penodau yma, roedd ganddo fe y 12 neu'r 11 ffrind agos, oedd ganddo fe 3 ffrind hyd yn oed yn agosach, ac oedd e'n treulio mwy o amser falle gyda nhw. Ac oedd na adegau lle oedd e ar ben ei hun, oedd na adegau lle oedd e'n siarad gyda pobl o ddim yn ddisgyblion iddo fe, ond mae bod yn ffrind da yn cymryd amser. Mae'r arglwydd Iesu'n dangos hynny. Chi'n methu bod yn ffrind i rhywun os nag ych chi'n treulio amser yn eu cwmni nhw. Ail beth. Aberth. Aberth. Mae bod yn ffrind da'n costio. Mae Iesu'n dweud fan hyn, os chi eisiau'r enghraifft fwyaf o beth yw cariad, wel, roi eich bywyd lawr dros rhywun. Roi'r peth mwyaf gwerthfawr sydd gennych chi mewn ffordd, eich bywyd chi drostyn nhw. A chymod be, fi'n meddwl falle, i rai ohoni, mae hwn actually'n swnio'n eitha rwydd. Falle fi'n meddwl fwy am y dynion nawr, ond chymod, os oedd rhywun yn gofyn i chi roi'ch bywyd chi lawr dros eich ffrindiau neu dros eich teulu, chi'n hoffi meddwl, byddwn ni'n barod i wneud hwnna. Chi'n hoffi meddwl byddwch chi'n ddigon dewr i wneud hynny. A falle bod e'n well felly i beidio meddwl am yr extreme yna, ond meddwl am yr aberthau llai. Yr aberthau syml. Chi'n cofio nes i gyfeirio nhw, pennod 13, be mae Iesu wedi gwneud dros y disgyblion? Mae wedi golchi eu traed nhw. Chi'n barod i wneud hynny? Chi'n barod i wneud yr nitty-gritty? Y jobs bach diflas sydd yn costio. Mae bod yn ffrind da yn mynd i olygu aberth. Peidio roi'ch hun yn gyntaf, ond roi angen eich ffrind yn gyntaf. Trydydd peth. Cyfathrebu. Cyfathrebu. Dwi ddim yn ddigon jyst i fod yng nghwmni eich ffrind chi, dwi ddim yn ddigon jyst i wneud pethau drostyn nhw. Y ffordd i ddyfynhau mewn perthynas yw trwy siarad. Ac eto, falle bod hwn yn anoddach i'r dynion nag i'r gwragedd. Ac dyna ni'n gweld fan hyn yn y penodau yma. Mae Iesu'n siarad gyda nhw. Mae'n dweud wrthyn nhw beth sydd yn mynd i ddigwydd. Mae'n siarad yn gynnes. Mae'n dweud wrthyn nhw cymaint fi wedi'ch caru chi. Mae'n ei canmol nhw ac yn barod i ddweud wrthyn nhw mor werthfawr ydyn nhw iddo fe. Mae'n barod hefyd i cywiro nhw, a siarad yn onest gyda nhw. Mae yna rai adegau yn yr sgwrs yma lle mae Pedr yn gwneud cawlach o bethau, mae Philip yn gofyn rhyw gwestiynau top, a mae'n cywiro. A mae eisiau ni fod felly gyda'n ffrindiau ni. Mae eisiau ni fod yn barod i ganmol. Mae eisiau ni fod yn barod hefyd i ddweud gair gonest a Caerdydd pan fo angen. Achos mae bod yn ffrind da yn cymryd cyfathrebu. Bedwerydd peth. Amynedd. Amynedd. Petai chi'n darllen trwy'r penod yma, mae annwg chi'n wneud falle yn y dyddiau sy'n dod. Be sy'n amlwg iawn yw fod ffrindiau Iesu yn slow.
Maen nhw'n araf I ddeall. Maen nhw angen cael eu cywiro'n gyson. Maen nhw angen cael eu atgoffa o bethau o'n nhw wedi clywed o'r blaen. Maen nhw'n cam ddeall. Wrth gwrs, mae Iesu ar y pryd yn cael ei frydychu gan Judas, un o'i ffrindiau agosa ar un lefel. Ond bydd y gweddill yn ei siomi. Bydd hyd yn oed Pedr yn ei wadu, a'r gweddill yn ffoi ac yn ei adael. Mae'n ffrindiau ni yn mynd i'n gadael ni nawr. Mae'n ffrindiau ni yn mynd i'n siomi ni, a'n brifo ni ar y ddegon. Sut mae'r arglwydd Iesu yn ei trin nhw? Wel, mae'n am yn eddgar. Mae'n edrych tu hwnt I wendidau a beau. Mae'n barod I faddau, a chi'n cofio ar ôl ei atgyfodiad, mae'n ymddangos i'r disgyblion a'r geiriau cyntaf sydd ganddo fe ar eu cyfer nhw, tangnefedd, heddwch, fi'n maddau. Mae bod yn ffrind da yn cymryd am mynedd a maddeiant. Ac yna, yn bumed, yn ola, gweddi. Petai chi'n darllen trwy'r penod yma, maen nhw yn cyrraedd yr eich chafbwynt yma mewn ffordd ym mhenod 17. Lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn stopio siarad i'w ffrindiau ac yn troi I siarad a'i dad. A be mae'n gweddio? Wel, mae'n gweddio dros fe ei hun, a'r hyn sydd I ddod, ond mae'n gweddio hefyd dros nhw. Mae'n gweddio dros ei ffrindiau, a gweddio dros y rai fydd yn credu trwyddyn nhw, yn gweddio dros ni. Chi eisiau bod yn ffrind da? Gweddiwch. Chymod, os mae'r cariad mwyaf ni'n gallu dangos yw roi'n bywyd ni dros rhywun, mae'n siŵr mae'r ail ffordd fwyaf ni'n gallu caru rhywun yw trwy plygu'n gliniau a gweddio dros nhw. Mae gan Cristnogion breintiau ryfeddol. Un ohonyn nhw yw dweud heno bod ni'n ffrindiau i'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n ei nabod Ydych chi'n gallu dweud hynny? Achos os felly, os I chi'n hawlio bod chi'n ffrind i'r arglwydd Iesu Grist, yna dylsen ni fod yn caru fel rydyn ni wedi ein caru. Gogoniant I Dduw. Amen. Gawn ni a'i ryweddu efo'n gilydd. Arglwydd ni'n diolch I ti am y pethau hyn. A'n diolch am y geiriau hyfryd yna. Ac arglwydd ein gweddi ni heno yw bydde pob un ohono ni yn gallu dweud yn hyderus, ein bod ni yn ffrindiau i'r arglwydd Iesu Grist. Ac bod ni yn ei adnabod Ond arglwydd ni'n gofyn hefyd amdano ni gyd y bydde di yn ein gwneud ni yn y ffrindiau gwell i'n gilydd ac I eraill. A mae Iesu'n gweud mewn man arall, mae'r ffordd bydd y byd yn gwybod bod ni'n ddisgyblion iddo fe yw bod ni'n caru'n gilydd. Dad, ein gweddi ni yw y byddai'r byd yn gweld ein cariad, yn gweld y fath o ffrindiau ydyn ni, a trwy hynny yn dod I weld ac I brofi dy gariad di. O arglwydd, clew ein gweddi, helpa ni yn y pethau hyn. Bydd yn agos ar bob un ohono ni. Arglwydd, y rai sydd efallai yn unig, y rai sydd efallai wedi ei brifo mewn gwahanol ffyrdd. O arglwydd, helpa ni yn ein gwendid. A mynd bod ni'n gofyn y pethau hyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Eisiau ni ganu o'r atodiad I orffen heno. Rhif 19. Fod I togoniant cyflawn gyda'r dad cyn bod y byd. Oedd yn heiddi uwch dychymyg mawl angylio nef I gyd. Roedd gogoniant mwy ryfeddol pan ddibrisiais ti dy hun.
Dyw mewn cnawd yn mynnu gwisgo tywel gwasanaethwr dyn. Nw'n ni sefyll i ganu. Dyw a chymdeithas yr ysbryd glân bod gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.